Neimu 2017 larin aja? Amaa nai ina tomononi teniisho nintanak enkiyo larin tomon? Ematooru naa enkiyo orkina amu ore ake piany ioru enkiyo orkina entejo oo neoru irkiriko. Neoru irkiriko enkiyo orkina nejo ormoruo lotutunute duo niiu enkerai. Emee keji enkerai ake nena naa enkerai ng'ejuk naji oleleng'ues nikiyautua. Naa kajoki intae entang'amu olosho le papa oyieyio. Aning apa elong ejokini nkituak oltepesi emeitii dii oshi kanisa niruko Enkai. Aning apa elong ejokini intae natomonok een utamanai tung'ututa nkituak. Ekitaa dii ina mwa? Kainyoo dii peemen iyiook inkituak ashu irmoruak? Ira naaba anaa naang'utiti peishooyo kura? Kwani emikira iltung'anak le nkanyit? Emikiyieu erikore nadupa? Emikiyieu nereti inkera ang? Paa mee enkiti rikore nayopiyopakino intomonok enkanyit naata inkera enye naa ntomonok naa noo nenkoko naa teneisiankiki netoishote neeta lewa lenye oisiriri. Ainyoo peejokini nkituak aji peeng'utu intae enchoi kura? Entiaki ina kiyang'et najokini nkituak oltepesi peeng'ututi intae, meishindae intae, kishomo kanisa, naa ekiyiolo Enkai, naa ekiata ilmareita, naa ekiyanyita ate dama, nikiyanyi kaarie. Amu ore ena pati oleleng'ues, entejo kuna tomonok, neitu aikata eitayu ilkirik oonkituak. Eitu aikata eitayu empati oleleng'ues inkirik oonkituak. Naa iyiololo empati e Kenya ajo era mia. Naatung'uaitie nkera, ning'uaa lewa, neinosie nkera enye osina, ning'uaa nkang'itie enye. Kasaa intae ootu empati oleleng'ues. Ootu amu tenilo siasa, kietuo duo iyiook siasa tedekenya. Ore ejo aaku saa are ashu saa nabo, itii oltung'ani enkang ino. Tenikiyieu oltung'ani niking'ututi, shomo tiaki shomo enkang ino amu imimanya, metaa oltepesi ilotu aidurru. Ore ake ninye enda susua nikitii iyiook, kitudung'o apa nikijo mikiyieu ina kiyang'et e Kempi. Nikitejo mikiiyieu naa kajoki intae intomonok oltepesi emiyieu osaai. Amu ore naaji erikore nikiiyieu naa intomonok aa intae peeyakini intae kula. Eng'ae dii nemeyieu ele leso ng'ejuk? Natomonok enaa enimpolosi. Amu ore inoshi kituak naapishana naasujita Ken, intae eibaiki enkuso. Amu ore dii empati e Ken naa kiba enkitok kerere. Neiba enkitok nemeeta ai toki. Nkitaa kituak ake naasujaa ilbaribarani eyieu. Nchoo ake pee miata emoshipi naba inji, mikiyieuni. Nchoo ake pee metii enkang ino olmong'i mia, mikiyieuni. Nchoo ake pee miata ntare mia, mikiyieuni. Oo iyiook nikipuo kenya aji? Ekipuo aamany ilera anaa ilkurruki? Lelo oltung'ani likimany o nkera ang o pooki toki ang. Itoning'o? Ore kulo meshuki ng'ejuko. Betri mpya simuko. Entadastaa nkineji taata nidasidasa taisere. Amu ore ake peaku etejo olosho kimbaitie entoki, naa ntae dii leton eisho, etinyikaitie dii kulo tasati. Naa ntae dii ooyieu basari, mee dii ele payian. Pama nejokini ntae maing'ura enaalo amu enetii eretoto. Naa iyiook eton aa kutiti nkera nimining'ishosho. Nipuopuo ake aajo keen. Amaa dii basari miaka tisa, kainyoo dii paa saai elotu aishooyo? Kaji oshi etii? Paa kelotu alo ene wayai ositima anaa ng'onyo ooseseni. Kai kiya ng'onyo? Etooshoki serkali. Natomonok entadotu kuna wayai oo entiikie nkilani pee megor inkishu. Emayian Enkai.